Karbing Long Thomas Council pen PWD Executive Engineer tumpen Subhash Narah contractor phan sodak ahukum P2C puthot ke paselam thuji pamiji phan havar arat ke hang Digital akai lapen rongato kan usitami kachirok to kapor hut Subhash Narah contractor klem bangphu aphong kam keklem ke me aputhak birta chatai long ke klangalong Karbing Long Thomas Council ke chari CM Dr. Tuliram Rong hang anparta lakha pli socheng constituency MSC het sing rong parlapen hamran PWD asai phu executive engineer atumpen kupia kang sai ki pen quality atovar ke long pen ajo phirdo kachelat anparta ajak ding klui ke doji sorkar pen ke ikrong atovar abatai kuansi silam ponji ningkan pho aparman mission iksibatovar ke pachehelat ji ke ni arpulo pupen lapuson tovar kachisilam aphijong che thardum et pen kunan ajirding ji puta havarara pen kaju pedo Subhash Narah inut sai ke klem pami mea bang phu phan longko an sai ke paklem ji pek thu jilang puta kaju pedo Ni tu pan sarkar tumpen Rongpho up to majar 10 kilometers upon towar ni pilo wa phit same labangso towar ka selam lo ning kan samse yoksi pini tum pherang ke ma hang pon people ning kan samse polo tangte ladaka towar bang ni tum equality avepin khanja atheke atumi degat si atowar ke selam lang wa phit same nan atumi tum de gari chalang ta towar ban che tharlab lo lapan labangso towar garia hot break anta marino jose hot break marino nang koi dun so la pusan mete nang dun to la pusan se ni tum theklang lo la si jase me pet la bangso puthar bang ka ni tum kroi kler Rongpho Rongpho Jaidipur chegar tuara ta kroi kler la si la bangso tuar non jitu ka selam tang adim anta puthop che selam tu nang ji pusi contractor honte chuningri la pen la bangso long contractor da la putali la dak itum local MBC aka hatsing Rongpho la pen itum local MLA aka rupsing teron alang li tum phante chuningri la je la bangso tuar phan ni mesen pen keklem ji phan kelang li tum stame dina MP donaji la pen alang li tum stame la nona contractor Subhash Narah phela alang li phan stame la bangso alang bang nijebek naji lapen Pinpur में aphong contractor Subhash Narah pen ador jum hek pen kam ke claim ke patang nangji pu pen ajok black topping kasilam tang adim anta aphijong pen che thar thula bajok Rongpho Rongpho Jaidipur check R2 majar arar tum pen putho che selam thupa me nangji pura contractor Subhash Narah phan sodak pen pachini claim ji plote claim paminangji non ke black topping tang anta iphonga gari ke wang do pen gari achaka che bon det pu che thar et akam ke claim ke nilitum ning dok de la pen arni si vet na phan kali chikloi Johnny vet phan kali sorkar ta nang pami verun e lasi ke claim longa hut claim pami nang ji pusi arbok pon nona teng plote sorkar ke charia tumta akiro kilong ji kali si akam ki mimi ajok ka sorsar si charjunang kokputa havarara pen jongpon halapu contractors tame tangka ke joy chot ke chokche lapen Karbing Long Thomas Council kechari CM EM MSC atum alam ador du muchot atum penle bangso towar puthak ningji posonte towar tamisen ji puta Jaidipur rong asarthi GB Robinson timung pen ningji pon lapen bangso towar puthak Karbing Long Thomas Council kechari dun man ke the socheng local MSC het sing rong pharpen inkoi number Baithalang so MLA Rupsing Teron PWD Executive Engineer lapen ham phang atum aphanta kilang chari dunji aphan haradak ke do arar tum chuningri padikrim lo pen rumphom adak Jaidipur puadim lo anil helo akangvra lo lasila nili rong adak abangta thang tan enjoy no dagyo na bangso pis ali nang katiar abangta la ke ephonga akari ke bangsia karia khong telong long se bondet po la posona kam eklema bangke nili ning dog de klem ji prote klem pa me nang ji la pen arnisivet aphan kali la pen chiklo Johnny vet aphan kali sarkar pustaka ke amat ke nang pe me verne nasi ke klem una hut klem pan pa me thek poson te choro parlo non ke la bang so teng po bangke non li to aphan ke roji adim ke avedet pu thailo ka sor sa bang si do thurong po poson si nilihin pen mathapon hamren pen Daniel hi Karbing Long live